Apuni etia thaka jaga te thik thak ase na nai? Nohoi koile apuni etu jaga para ulabo paribo, nohoi naki? Etu jaga para kenaka ulabo? Aji moi koi dibo. Apuni kiman alag, apuni kiman dur Isor para jaile bi, moi kiba kotha ekta kobo, Bhagwan Isor toh apuni ke morom kuri ase. Apuni ke morom kuribole chara nai. 40 saal age te moi khan In Touch Ministry shuru kurise. Jiban te sob manu Isor laga usor te ahibo karne. Aru sob saal te moi khan Parmeshwar laga kiman dangor ase dikhise. Tar laga morom, tar laga blessing iman dangor dikhise, etu karne sob manu ke tai ke jani dibo mon hoi. Etu karne ahibi, moi khan Parmeshwar laga kotha khuli kena tai ke bisaribo. Etia In Touch te Doctor Charles Stanley tai la series shuru kuribo, Ghor te wapas ahi jabi, pola bacha ahi jabi. Aji la kotha ase, moi khan laga mon kenaka thake. Apni laga mon bhabna kuria tu, apni laga jibon laga rasta tu phasla kuri diye. Moi najane apuni ki rasta te birai ase etia, hoile bi apni mon laga bhabna tu, apni la atma tu apuni laga jibon la rasta phasla kuri diye. Apuni sida rasta te jai ase koile bhal ase. Apuni ulta pulta rasta te jai ase koile etu moria he hobo. Apuni hoile bi Isor Krista laga rasta te jaile etu he rasta tu ase, etu he bhal ase. Apuni mon alag alag bhabana hobo pare, manu bishi enaka he bhabe, hoile bi apuni pabo. Bhagwan Isor tu ki tai laga kotha te koi ase, etu tu enaka he ase. Manu bhabna nishina nohoi, tai kena koi etu he ase. Aji moi khan laga Bible kotha te, Isor tu moi khan sob kenaka ase etu dikhai diye. Etu te moi khan sob, moi khan nijor laga rasta pabo pare Bible para. Kele mane etu jawan tu nishina moi khan pap te thakibo pare. Nohole tai laga kokai nishina manu ke maaf nakuri dia atma thakibo pare. Nohole moi khan etu baba nishina manu khan ke maaf kuri dia atma thakibo pare. Yate etu harai ja chokora laga khisa te moi khan nishina sob bi ekta jaga te pabo. Aro moi aji apuni khan ke yate etu la kotha tu kobo mon ase. Moi khan sob Luke chapter 15 te sabo. Isor tu Pharisee khan ke kotha koa time te takhan ke kunuba khisa koi thakise. Takhan ke kunuba example para. Tai tu harai ja bhera laga kotha koise. Tai tu harai ja naya paisa la koise. Aru tai tu harai ja chokra laga koise. Etu khisa tu Isor para koa khisa sob majo te ekdam bhal ekta thakise. Etu khisa te moi khan sob bi ekta nohole ekta jaga te moi khan nishina dikhai diye. Aji moi khan poila bacha tu sabo. Bible te Luke 15 chapter verse 11 te sabo. Jisu koise, "Ekbar ekta manu laga duita chokora asile. Chutu chokora tai laga baba ke koise, 'Baba, ami laga saman khan laga bhag ami ke itia di dibi.' Tai la baba sob saman ke bhag kuri kena di dise. Olop din piche te chutu chokora sob saman khan ke bikiri kuri kena itu poisa loi kena ghor para bisi dur te jaise. Tai bisi dur desh te jaise aro poisa khan sob philabole lagise. Sob khotom kuri dise. Itu piche te utu desh te kha loa napa hoise. Aru utu chokora logote ekku bi nathakia hoise. Itu nimite tai ekta manu logote kam mangise, jun tai ke gahori khan sabole nimite dise. Itu nimite tai eneka lagise, jineka tai gahori dana khan khai lobo. Ses te tai bhabise, 'Ami laga baba laga ghor te kam kuria manu khan khai kena phelai thake, aru yate ami nakhai kena moribole ase. Itia ami baba logote jai kena kobo, "Baba, ami Isor aru apuni laga usor te pap kurise. Ami ke aru apuni laga chokora ase koi kena namatibi. Apuni laga ghor te kam kuria manu khan ke nisina ami ke rakhibi."' Aru tai tai laga baba laga ghor te jabole lagise. Tai ghor te punchibole bisi age pora he tai laga baba tai ke dikhise, aru polai kena jai kena tai ke dhurise aru chumaise. "Baba," chokora koise, "ami Isor aru apuni laga age te pap kurise. Ami ke itia pora apuni laga chokora koi kena namatibi." Hoile bi baba tai laga nokor khan ke matise. Bhal kapur ani kena tai ke lagai dibi. Bhal guru laga bacha ke kati kena party kuribo. Ishwar laga kotha toh Genesis suru te para dikhai dise tok hosa ase. Aru Jehovah para moikhan ke ekdam bhal para kiba dikhai diye. Tai tu moikhan ke janibo mon hoi. Enaka itu rasta ase, utu rasta nohoi. Itu te rasta tu ase. Aru itu chokra laga jiban te yate moikhan sob dikhibo manu bishi kenaka jiban tu thake aji. Moi apuni ke question ekta hudibo, moi kote jai ase? Apuni kote jai ase? Moi laga mon laga bhabana tu moi laga jiban la rasta dikhai diye. Moi kote jai ase? Moi kot phale jai ase? To moikhan sob bhabibo, sobse age rasta tu kuntu ase dikhibo. Sobse age rasta tu tai laga mon te kuribo mon hua tu thakia laga. To itu chokra tu olop thaki kena, moi enaka nishina thakibo mon nohoi. Moi dusra manu nishina jibon tu khushi hoi kena enjoy kuribo mon hoi. Aru tai tai la baba ke jai kena koise, "Baba, moi la saman khan, moi la mati khan di dibi. Moi logote ki ahibole ase? Aru moi ke moi nijor khushi kuribo dibi." Tai la mon te bhabi thakibo pare, moi baba dise koile moi ki kuribo sabi. Tai la baba tu tai logot nohoi, nohobo koa nohoi, kile mane ji hoile bi tai la chokra tu itu hi lobo mon hua karne. Aru Bible te koi ase, tai la baba tu bhag kuri dia, tai la mati khan, tai laga kokai aru tai duijon majot te bhag kuri dise. Aru bishi din noha time te ki hoise? Bible tu koise, chokra tu nijor la bhabna te jai jaise. Tai tu tai la jiban tu enaka, tai nijor khushi kuribo, tai kenaka thakibo enaka. Itu tu asti para rasta bia te jai ase to. Apuni nijor laga mon tu pauri kena, apuni laga mon laga bhabana te jaile, apuni laga rasta tu bi tate jai jai. Manu bishi nijor jiban te ki kuribo bhabana hua time te, takhan tu itia itia bhabana nakure. Itu bhabana hua piche ki hoi? Aru Satan tu tai ke biswas kurile bi nakurile bi, tai tu hosa ase. Satan tu apuni bhabana jabo mon hua tu, Satan tu apuni jiban rasta te Ishwar na thakile tu apuni jiban te khushi pabo, enaka dikhai dibo mon hoi jai. Aru itu chokra tu tai ghor chari kena jaise. Moi bhabana te tai tu tai laga sobse bhal kapara lagai kena, moi kote jai ase, moi sundur dikhibo koina jai thakise. Bible koi ase, tai tu mon bhabana kuri dise, alag hoi jai kena chari jaise, aru tai tu dur desh te jaise. Aru ekta question hudibo, itu dur jaga tu kote? Itu dur desh tu apuni Ishwar laga bhabna bahar te jaile dur desh tu ase. Ek Sunday din te ekta chukri tu moi ke ahi kena tai laga jiban te ki hoi ase koise. Itu din te moi aji laga kotha koisile. Tai tu moi ke koise, "Pastor, moi tu dur desh te jaise to. Moi tu dur jaga te thakise." Hunibi to, apuni tu nijor ghor na chari kena dur desh te thakibo pare. Apuni la jiban te Jehovah na thakile apuni dur desh te thaki ase. Itu din te aru dusra chokra ekta moi ke koise, "Kali rati tu moi la satini lot humaise to. Itu morning te moikhan uthi kena moi television khulise aru apuni kotha koi thakise." Itu chokra tu koise, "Moi tu itu jaga te thakibole para nai. Moi tu uthise. Moi la satini tu ki hoise hudise. Kote jai ase?" Tai koise, "Apuni tu najanibo." Itu chokra tu aru nijor kapra lagaise. Tai tu girja te ahi kena itu morning te tai Ishwar logote ahise. Tai tu moi ke koise aru, "Moi tu aji bachise. Moi tu dur desh te thakise, hoilebi aji bachise." Itu tu olop dur hobo pare, nohoile itu tu 1000 kilometer dur hobo pare. Apuni laga mon laga bhabna tu apuni kot te ase, aru apuni jibon te ki hoi ase, itu dikhai diye. Aru Bible koise, itu chokra tu tai saman sob loi kena jaise. Itia tu tai nijor khushi kuri kena tai birabo. Itu nishina Satan misa koi to. Satan tu hodai apuni nathakia saman dikhai kena apuni ke koi, apuni tu itu thakile, apuni tu tai ke loise koile, apuni itu chokra ase koile, apuni tu tate thake koile, apuni itu chalaise koile, apuni itu nishina ghor te thake koile. Hodai apuni enaka, apuni yate itu koi thake. Eneka alag alag noksa Satan tu dikhai diye. Tai tu apuni ke dhuribole jane. Itu noksa para apuni ke dhuribole kosis kure. Eneka noksa dikhai. Aru itu noksa te apuni tu itu pabo to, moi koa nisna kurile. Apuni tu tai ke, tai piche piche jaile, apuni ki lage itu sob pabo to. Apuni tu Kote thakibo mon ase, thakibo pare. Ki cholabo mon ase, cholabo pare. Aru etu nisna tai ke piche piche kuribi koi. Hoile bi etu tu Isor para niche niche jai ase. Enaka he kam kore de. Aru Bible te koise, etu chokora tu jai jaise. Aru tai bhabi thakibo pare, moi etia tu nijor khushi te thakibo. Tai tu etia bhaba la saman mati adha tu sob tai laga hat te ase, tai tu poisa bishi thakise. Aru tai tu etia tu kun la kotha bi hunibole nalage. Enaka Satan misa koi to. Moikhan kun ke bi hunibo nalage. Enaka kobo. Apuni tu 20 saal hoile bi, 4 saal hoile bi, 100 saal hoile bi, hodai 24 ghanta ek din te Ishwar ke dikhabole ase to. Jiban te nadikhai kena thakibole nohoi to. Ki jane etu dunia te apuni nijor la baba ma ke nadikhai kena, nakoi kena thakibo pare, hoile bi Ishwar logot tu dikhabole ase to. Sob manu bi ek din tu muri jai, aru etu piche te faisla kura. Moikhan sob Ishwar ke dikhabole ase. Etu chokora tu jai jaise, tai laga dangor sapna bishi thakise, aru tai chara time te khushi pai kena, ha, etia tu moi notun jiban hoise. Manu bishi enaka galti kuri jai. Etia para tu moi kenaka thakibo mon ase, enaka thakibo. Etia tu kun bi moi ke ki kuribi, ki nakuribi nakobo. Moi kote jabo mon hoi, tate jabo. Kun ke lage, etu lobo. Etu tu Satan laga ase. Tai tu koi, apuni moi ke seva kurile, moi ki kure sabi. Yate hoile bi etu kotha tu ase, Satan tu ki hobo age la kotha he koi. Etu hoi kena ki hoi jabo etu piche te laga kotha tu nakoi. Enaka nisina Satan tu etu chokora ke sundor hoile bi nakli noksa dikhai dise, aru etu chokora tu jai jaise. Aru tai tu nijor la khushi kurise. Aru Bible tu sida sidi para koi ase, Jehovah tu Bible te eku nachare de. Tai la poisa kenaka phekaise? Tai tu tai la poisa tu party kura, mudu khai kena khushi kura, aru tai bhabana te ekdam khushi, nijor khushi khushi kura de. Satan tu apuni laga mon tu bon kuri diye. Pap kurile ki ki hoi jabo, etu te apuni mon bon kuri diye. Piche te tu apuni dikhi jabo. Hoile bi etu time te apuni laga suku aru mon bon kuri diye. Etia tu apuni khushi pabo, apuni tu sundor hobo, apuni tu etia pabo, aru sob tu bhal ase. Satan tu enaka koi, apuni tu thik hobo, enaka koi. Apuni tu etu sundor maiki log kuribole ase. Sabi apuni poisa kiman ase. Satan tu kitia bi nakoi, apuni moi la khushi kurile, apuni kiman poisa bachi jabo. Tai enaka nakoi. Tai aru nakoi, apuni tu mudu khai kena nijor nijor khushi khushi kuri kena, party kuri kena, ghumai thaki kena, apuni mon te ki bhabichar hobo, apuni mon te ki bhabibo, enaka nakoi. Etu para he sabi to, Satan tu manu bishi ke dhuri loi. Papi te thaki kena, Jehovah ke namani kena, aru etia etia karne. Hoile bi, etu bishi deri nathake. Kile mane, etu niche giria rasta laga ase. Etu nisina chokora tu thakibo mon thakise. Hoile bi tai tu aru lagi jaise. Etu mane, etu kuria khan, saman khan tu etia tu moi ke khushi nadiye to. Ki hoi jai ase? Moi tu sob thakise, moi tu, moi ki lagise, moi ki bhabi thakise, etu sob paise. Hoile bi kiba ekta tu napungche. Etu nisina, etu chokora tu tai nijor, tai laga poisa, tai laga bhabna, tai laga saman khan tu niche niche komti hoi jaise. Aru last te tai poisa ekta bi thaka nai. Tai la sathi khan kot jaise? Manu bishi thake, apuni la sathi ase bhabi kena. Apuni para kiba pabo koile apuni sathi nisina thake. Apuni ketia eku nai, eku dibole nai, to ekbar para etu sathi khan harai jai. Oh, etu manu ki hoise? Ha, etu manu kam bishi hoi jaise. Utu manu ki hoise? Utu te ki hoi jaise? Enaka hoi thake. Etu nisina chokora tu yate asile. Tai tu mudu kiman khabo mon ase khaise. Tai tu sundor maiki logot bishi biraise. Tai tu nijor khushi sob kuri kena, etia tu tai bhabna nohoa ekta hoi jaise. Etu dur desh te kha lua nathaka ahi jaise. Sabi to, najani kena Satan para dhuribole phang tu nadikhi to. Apuni tu dikhi ase hobo pare, hoile apuni nadikhi to. Satan tu tate, Satan tu rukhi thaki na, tai tu etu phang te dhuri loi lobo. Aru Bible te koa nisina, etu chokora tu aru etia dukhia manu hoi jaise. Aru tai tu kenaka kuri kena kam bisarise najane, hoile bi piche te tu Juda manu laga sobse niche jaga te kam pai jaise. Tai tu jowan Juda manu asile, hoile bi tai tu etia tu gauri logot thaki jaise. Gauri laga jaga te jai kena, gauri laga ghor te jai kena, gauri bhat khila time te tai utu bhat khai jaise. Moi laga bhabana te, etu gauri ghor te etu chokra tu, tai ki bhabi jaise? Moi tu sob thakise to. Moi ki lagise etu sob thakise. Moi ki lagise sob paise. Aru etu moi kote loi jaise? Moi la jibon te sobse niche jaga te loi jaise. Moi la kapra tu sob jaise. Moi la izzat tu jaise. Moi nijor bhabna tu jaise. Moi tu ekku nai to. Moi tu ekdam bhuk lagi kena muribole nisna hoise. Etu nisna misa sapna tu tai laga mon te thaka tu tai ke gauri la ghor te loi jai dise. Bhal para hunibi to. Gauri ghor sob tu 1000 sal age te bon hwa nai to. Itya bi gauri ghor ase. Apuni la jiban te Isor na thakile sundor nisna dikhibo pare. Apuni la hath te sob thakibo pare. Hoile bi Isor na loi kena apuni atma tu moi khan tu gauri ghor te thaka nisna. Aru apuni Satan ke huni thakile apuni la jiban tu Isor ke na di kena enaka hoile aru bia aru bia hoi jai. Aru moi kiba ekta hudibo, etu niche ja rasta te apuni kote ase? Apuni tu sob thaki kena thakise. Itya tu kote ase? Apuni itya thaka jaga te khushi pai na napai? Nohoi. Apuni etu jaga para kenaka ulabo jane na najane? Nohoi. Itya moi rasta tu dikhai dibo. Moi kenaka kore koi dibo. Apuni kiman niche te thakile bi, kiman Isor para dur thakile bi, moi kiba ekta kobo. Isor tu apuni ke morom laga tu chara nai. Manu dusra tu apuni usor te na thakibo mon hoi jabo pare. Apuni usor te ahibo mon nohobo pare. Apuni tu nijor la suku te bia ase hobo pare. Hoile bi Isor tu apuni ke morom kore. To itu te ekta mon bodli kora he ase de. Itu chokra tu ekdam rasta laga niche te hoi jaise. Tai la sathi khan sob jaise. Tai la poisa sob thaka nai. Tai nijor bhabna sob haraise. Sob saman sob jaise. Tai aru khali gauri khan. Itya moi khan bi kun logot te ase na? Itya itu manu khan tu apuni nishina te ase na ki? Hunibi to, itu chokra tu ki hoise? Bible koi ase, Luke 15:17 te, ses te tai bhabise. Manu bishi bi ses te aru bhabi jai. Kele mane, Jehovah laga pavitra atma tu apuni ke kam kuribo, apuni la mon te anibo, Ishwar laga dangor morom tu, aru Ishwar laga atma tu, tai la takot tu, aru apuni jiban te ki lage, tai tu di dibole ase. Bible te aru koi ase, Luke 15:17 te, ses te tai kitia mon te bhabise, tai koise, moi laga baba karne kam kura manu kiman ase, takhan ruti khai, hoile bi moi itya bhok lagi na muri jai ase. Itu khisa tu yate rukhi jabo pare. Manu bishi tate rukhi jai. Takhan hodai mudu khai, takhan hodai khushi kure, takhan la kam hari jai, itu kam yate kam hari jai, takhan tu pap te thaki jai, aru hosa kobole, takhan mok hangsi kena thakibo pare, hoile bi mon te tu bikhai ase. Takhan la mon tu duita hoi jaise. Takhan tu ghor jabole sorom hoi jaise. Ki jane takhan ghor bi nai. Ki jane takhan nijor ke ekdam bia para jokhom hoi kena ghor te bi jabole napare. Itu time te takhan kobo lage, moi ki kuribo lage? Bible ki ki koi ase hunibi to. Itu ekdam mon choto hoi kena niche hua time te, itu time te, chokra tu koise, moi uthi kena moi laga baba logot jabo. Moi taike kobo, baba, apuni aru sorgo tu usor te moi pap kurise. Apuni laga majot te. Itu tu thik rasta te jai jaise. Itu hodai thik ase. Mane, tai tu mon tu sida mon te ahi jaise. Aru apuni karne moi la prathana bi itu ase. Apuni kote huni ase koile bi, apuni ki jaga te ase koile bi, apuni tu ekdam mon choto hoi kena, ekdam hari ja chokra nishina choto niche te thakibo pare. Hoile bi, moi ki itya koi ase hunibi, apuni ekdam, ekdam naharabo. Kile mane, Ishwar laga morom tu apuni karne ses hua nai. Apuni jiban te apuni ki kuri dise, ki hoile bi, tai tu ichha ase. Apuni tu 21 sal hobo pare, aru apuni la jiban te sob bia kuri dia bi hobo pare. Apuni tu bishi sorom bi lagi thakibo pare, 18 sal hoi kena. Ghor te bi najabo pari thakibo. Ki jane apuni tu family bi chari jaise. Itu jaga te apuni shanti aru khushi na thakibo pare. Apuni tu poisa bi komti thakibo pare. Apuni tu nijor ke dangor bhabile bi, Manu bi apuni ke dangor bhabile bi, itu tu kam na kuribo. Kile mane, Isor laga pabitra atma tu apuni laga mon te kam kuri kena apuni la pap dikhai di ase. Huni thakibi, aru moi ki kuribo koi dibo. Apuni itu sob bodli kuribo pare, itu hi mon te rakhibi, Jehovah Baba apuni ke morom kure. Apuni pap hoise koile bi, apuni tai kotha mania nai hoile bi, apuni mudu khai kena hoile bi, apuni manu logot bira ki ki hoile bi, ki ki apuni jiban te hoise koile bi, tai tu huni ase. Itu karne Jehovah para apuni mon jor hoi kena sikar kuribo koile, Jehovah, moi tu apuni ke pap kurise, utu chokra nishina, moi tu uthi kena jabo, aru moi laga baba logot jabo. Baba, ami Isor aru apuni laga usor te pap kurise. Ami ke apuni laga chokra ase koi kena namatibi. Apuni tai ke, Baba, moi tu apuni ke pap kurise. Moi tu apuni para alag hoi jaise. Moi tu itu thik nohoi janise. Moi tu apuni la kotha tu kan bon kurise. Ami aji koi ase, moi laga pap tu sikar kuribi. Moi tu piche te kiba kuribo itu koa nohoi, Jehovah. Hoile bi itya apuni ke sob dia ase. Moi la jiban tu apuni ke dia ase. Moi ke bachai dibi. Moi ke morom kuribi. Moi ke sapha kuribi. Moi laga pap sikar kora karne dhanyabad dia ase. Aro Jehovah, moi tu itya notun manu itya para hobo mon ase. Moi jani ase, itu tu joldi ase. Hoile bi, apuni bujise na? Apuni itu hi kuribo lage. Dusra paurile bi, apuni itu chokra tu ki koise? Moi tu tai nishina hoi jaise. Moi tu tai laga bhabana nishina hoise. Aru Jehovah tu apuni laga jiban tu bodli kuri dibo. Apuni tu itya yate thakibo pare. 10,000 miles dur thakibo pare. Jehovah tu apuni ke pap sikar kuribo. Tai tu apuni ke sapha kuri dibo. Tai tu apuni la jiban sidha kuri dibo. Apuni tu apuni la jiban te tai ke apuni la bachai dia Ishwar Raja kuri dibo mon ase naki? Itu kisa tu kiman bhal. Aru tai laga baba tu tai ke loi loise. Aru Bible koi ase, iman sundur para. Tai tu uthi kena tai laga baba logot ahise. Aru tai dur te thaka time te tai baba tai ke dikhise. Baba tu tai ke ekdam pahori nai. Itu baba tu tai ke dikhi kena tai ke morom lagi jaise. Baba tu polai jaise. Tai tu koa tu bi hunia nai. Moi tu itu noksa tu kiman bhal lage. Tai tai laga chokra ke sai kena bishi morom lagise. Aru polai kena jai kena tai ke dhurise aru chumaise. Aru Bible koi ase, "Baba," chokra koise, "ami Ishwar aru apuni laga age te pap kurise." Chokra tu tai laga pap tu sob koi dise. Baba tu tai ke dhori loise aru tai laga pap tu sob pauri dise aru tai ke maaf dise aru koi dise, "Sabi, moi enaka kuri dibo. Moi apuni ke maaf kurise aru dikhai dibo, moi khan apuni karne sobse bhal kapra, anguthi aru bhal juta." Apuni yat para ki janise? Itu kisa para Jehovah tu kenaka moi khan ke sai, itu dikhai diye. Jehovah tu apuni laga jiban te kiman niche, kiman digdar hoile bi, apuni tai ke acha kole apuni ke bachai dibo. In touch tu ase, manu khan bishi dunia te thaka tu kenaka kurina Isor Krista logot usor hobo, kenaka local girja tu takot kuribo. Itu program tu In Touch Ministry para sponsor kurise.